Shalom akadongan sa porsiaon martangyang mahita. Tuhan debata na marhabangsa di Banua Gijang. Mauliate hupasaturanami di lewko di hami asini roham. Dohot haluau di tonga-tonga ni ngudunami. Noeng apala di bagasya tikion naeng tanghonon nami mahatam. Salehon ma roha do pikiran nadame. Di hami lau majakon hatami jala sese sama kadusa pangalasion nami holan mangasahon anakmu Tuhan Yesus Kristus martanya kami tuho amen. Hatani debata dihita di bagasat tikion di mana tersurat sian buku Efesus bidusada ayat 15 satu ayat 20 songron ma hatani debata didok disi asa aupe dung hubege naung porsia hamu di Tuhan Yesus jala holong rohamuna di saluhut akan abadia dang masadi au madok mauliate siala hamu marningot hamu di namartangiang au anggiat di lehot debatani tuhatta Yesus Kristus amani hasangaponi tuhamu todi hapistaran doho pangukapon manada ibana dipatiur ma matani rohamuna asa diboto hamu rumang ni arta sihirimon siapa juon nai rodi surung ni hasangapon sitianon ni akan abadiai asa ditadahamu nang hagogok ni gogona na sumurungi na tuhita akan aporsea sian pakorhon ni hagogoon na marmuliai ai di Kristus doi di ulaho debata di na pinahehenai ibana sian namate jala pinahudul nai tu siamunna di bagasan Banua Gijangi tu gijang ni nasa harajao dohot huaso nang hagugoo dohot hamuliaon nang tu gijang ni nasa goar na tarhatahon dada hola di hasianganon dohot do dinaro sogot saluhu na do dipatuduk tutoru ni pakna jala dipabaki do ibana na mangatasi sasude gabe ulu ni huriai ido pamatang na namanggohi ibana asa gohanna sasude di bagasa saluhu na olak nido sahatna topik ni hata ni Tuhanon hudul Yesus di siamun ni debata huriani tuhata molo buku Efesus di surat si Paulus apostel ni Kristus Yesus sian lomo ni rohani debata madapoton akan abadia na di Efesus akan aporsea di Kristus Yesus na mangihut sia dia do taboto huaso ni debata marhite tangiang molo so marhite tangiang dang mungkin boi manada huaso ni debata Apostel Paulus martangiang do asa debata patiurhon mata ni roha ni huria Efesus. Iko dipatiur do mata ni roha asa boi taida songon dia balga ni huaso ni debata tuhita. Jala asa tatada hagogok ni gogona na sumurungi na tuhita. Didok si Paulus nungapatar huaso ni debata tuhita jala dang buni. Alai persoalan nan waing dang taidai ala holum dope matani rohatta hinorhon ni dang tuk hita manada huaso ni debata di bagasan jala marhite Kristus arong tolu rumang ni hataridaan ni huaso ni debata marhite Kristus na parjolo tarida do huaso ni debata di napinahehena Kristus yan namate musuh utama ni jolmai i mahamatean dangarong nabui mangaloi alai ganup na porsia di Yesus dang porluma biar mengadopi hamatiani haheheon ni Kristusi masa dah hataridaan ni huaso ni debata na paduahon tarida do huaso ni debata marhite na pinahudul nai Kristus tusiamunna di bagasan Banua Gijangi mangatasi saluhutna musuna asing na soboi aloon ni jolma ima sibolis dohot akka pangihutna
Nunga ditaluhon Kristus aka sibolis jala saluhukna do dipatuduk tutoru ni pakna. Dang marhuaso be sibolis maradopon akana porsea di Jesus. Napatuluhon tarida do huaso ni debata marhite napabakito Jesus gabe ulu ni huriai. Kristus do hagogo ni huriai. Gabe sikop do huriai ala digohi Kristus. Amin. Martangyang mahita. Ali Tuhan debata maulate upasatura nami tuho. Nunga takas be hutangi ho kami hatami. Sai totok kami pargugui. Di tonga-tonga ni ngulu namion marhapor siaut tuho. Mauleate di pakokopomi. Mauleate di haluaun na pinasahat mi. Jala marningok dohami marhiti hatam. Jina manaik ko tu banua gijang. Lau pada dehon ingana dihami na porsia. Tuhan ibagasa to dimito gihok kami. Sai managam di harorom lau mangalap kami akan na porsia diho. On matangiang ilihilit nami Tuhan. Upasatami daging do to dinami tuho. Holang mangasahon anakmu Tuhan Yesus Kristus martanya kami tuho. Amin. Horas madihita saluhutna.